úspěcha. Já jsem vaša zádla, ľúbi šulovia. Písmiky a zušky sú mi přečelia. Dobry dzień, lube dzieci. Tule je zase knienicy żoła. A ja sam so chcela też tule tydzień juno pola was przyzywić. Nekak je to tu doma w obchodzie wostudwo bez was, ale bohužak możemy też na tym puczu nasz zwisk zdzierżyć, a przez to co ja jara weselu. Poprawom sem ja chcela dżęca do nowy pisnik założyć, ale wiesz już to? Mi nie niczo porjadno, nucpalno, jak bych ja to mogła czynić. Ja sam przemysłowała, ja sam to co nekak renić czynić za was, ale ja nie miałam w oprawdzie żadną ideę. Ale bych to dla rady z wami kus dżęca ryczała, a moja idea pisze, so bych ja wam juno pokazała, że sam ja kodam dostała, dokud heute nie so tak dojo na sztumikšem stej, sem v našej bydlenskej stvě. A hoj, wy widzicie, tule raz mamy złote kule. Jo też jena. Kule, so złote, hoj. Hoj, a właśnie zawieszcze cipni, što je vaše dziecko kodam przyniesło. Kajż to husto je, dohod, ja nie wiem, czy to znajecie, że so husto dohod nešto zupi, albo nešto skoncuje. A tak je so mi szło, mi je so w oprawdzie dohod mój kofer skoncował, tam je so mi ten zasmyk wotorny, tak so w oprawdzie ja nie możu jacy mój kofer używać, a to bych ja jara zrudna. Ale wielka przekwapienka patroszicu wieczor, ja dostach jen nowy kofer. Przez tun sem so ja woprawdzie jara zweseliła. Taki riane nowy kofer. Ale to nie wszystko. W tym koferu byście wieso też nešto nucka. A ja nie wiem, ja wam to hižo juno povedała, ale moje wielkie przejście je, że ja juno jedu do dola, do Kanady. To je jeden kraj, a ta korojczka tutego kraja Kanady je biła, a ma jedne czerwone wopieżko namalowane. A tute wopieżko je jedne klonowe wopieżko. Ladaj, tak wypada koroj Kanady. A dokud so mi tak jara juno tam do dola chcę, co ja myślę, że je to Boże dziecko wiedziało, a junucka są jeszcze wiece byli, kiż może ja za mój dol w Kanadzie trwać. Chcemy juno romadzie mój kofer odczynić. Zawieszcze, że ja raczej że już wszystko nucka je, a jako prene mi napadne, ta goszla. Przez tun sem se ja jara zweseliła, tu goszlu budu ja zawieszcze rady w dowolu zwoblekać. Potom wieso nie smie falować, gdyż się jedzie do dola, jeno kameru. So może ja rane fotka czynić. Kamera. Za tą kamerą trzeba wieso też jeden, możecie rozpoznać? Kabel. A jedna klamoczka dzierży tą kabel romadzie. Kabel za
kamoru. Jeli so juno deščuje, vyzonica buď jenu čupfu, kapu, zes, kapucu. Kapa z kapucu. A jeli pak juno słončko svieti a wonka jara horco je, potom je ważne jeden kubuk. Naprzeczo słonczki. Kubuk. A gdyż ja du juno wieczo z mojej służby w Kanadzie zwukodzować, potom trebam też jedną kapsnu lampu. A jeli som juno w dolu w ostudzi, sam ja dostała jeszcze jedną knihu, a to je jeden krimi. Krimi je ja o sebe rade čitam. Kniha, tu je mi ništa von padno. Vidite, v tej knize biše jeszcze jedna karta, jedna hodowna karta. Tun sam ja też dostała. So, netko še všetko videli, što v mojem koforu biše. Kłopuk. Što še to všetko biše, znano, możecie sobie doplnić. Naliczcie juno jeszcze všetko, što sam ja nucka myła. Što biše te brine, te druhe, te cycze, te czwarta wiec. Biše jeszcze jedna piata wiec. A ja no, przemyslujcie juno. Ja pak mam jeszcze ništo. Nisam jeszcze gotowa. W moim koforu, jeli możecie to widzieć, je jeszcze jeden drugi faszk, czyż muszę się ja też ništo nuc czynić. Ja budu juno tu zasmyk odczynić. A tule widzicie jeszcze jedną szalku. Na szalka. A jeden świecznik. Ale za to trzeba ja wiedzieć też jedną świeczku. Świecznik. A świeczka. Tule je jeszcze jedna, ta je so mi też rozbiła. Dowód, nek mam ja jedną nową kanku. Hoj, ach, już idzie ništo. Jedna piszczałka. Všetko. Mój kofor je prázdny. Tu budu ja si wiedzę zase zapakować. Ale hej, jedno prašenie ja wiedzę jeszcze mam. Što je wam nadpadnuło? Czego dla ma ten kofor dwaj faszkaj? Te wiece, kiedy som ja jako prene upakowała, še wy tola widzieli a jeszcze pomenowali. Prede rune, ale šta bych ju to netko rune do wiecko. Czekajcie, ja wam jeszcze juno pokazam. So, tule widzicie jeszcze raz te wieckie kiszbychu w drugim faszku kofora skoane. Tole je bieže świeczka, świecznik, szakanka, szalka, piszczałka. Ale Jens mög
Tu wieso je, to są wszystkie wiecki, ki so nekak hromadže hodža. Snano, wy wiecie, što ja meniu. Spytajcie mi na tute odmówić. Jeszcze raz. Piszczałka, switchnik, switchka, szalka, kanka. Na, nadpadnie wam nešto? Jena wiec, buch moa też w drugim faszku kofora być, w tym prynim. Snano wy wuchodacie, što ja meniu. Ale wiecie, wiesz to? Prede ja zabudu, to nie by wszystko, što sam na kodom dostała. Sam wieso też jeszcze jeden korbik dostała, a to chcę ja wam też jeszcze pokazać. Hľadajcie. To je mój korbik. W tym korbiku je nucka. Jedna kanna. Ja możu so jeden kafe zwarić, a do tej kanny nuczcić, so gut do szule przynieść. Potem piszę w moim korbiku jeszcze nucka jedna Riana kwitka. Konserwa, no, jest mir aber wodna, a niečo doma nemám. Potom jedna jara dobrá kołbasa. Wiesz, jaka to je? Na salami, bo widzicie, ja som już wodna była. Kołbasa, hodona kołbasa. A krupiczki. Co lubię dzieci? Macie was nano nitko ideju? Vočo rune dziże, a što biešte te wosebite na mojem hodonym dare? Nikaku wosebitość še zawieszcze bytneli? Macie wy ideju? Przemyslujcie? Preni faszku kofora, drugi faszku kofora, što biešte tun rozdziel? Jen zmyk tam też nucka bieše? Cyle prawie. To bych już wszystko wiece kiszk miachu. K na zapoczatku słowa, aber też wiece kiszk miachu k srecz słowa, aber na końcu słowa. Znano możecie wy się jeszcze jedno raz to video wobladać, a przemyslować, jakie słoczka albo jakie wiecki zapoczynają ze sk, jakie wiecki mają na końcu tunky, a jakie wiece z kofora mają sredżatyky. A moje największe proszenie je, jaka wiecka bych mogła też w oboich faszkach być. To możecie mi juno przez internet do odmów napisać. Nitko chcę ja wam jeszcze juno pokazać, jak so nasz nowy pismik k do linku pisa. Za to obladajcie się, nitko szczyrowacy obraz. Nitko chcę wam pokazać, jak so wulke czyszczone k do linku pisa. Tule ladaj. My mamy za co naszą cechu, bydlenskustwu a pincu. Wulke czyszczane k pisa so jenoż w bydlenskestwie, a horyka na hojbi. Ja zapoczynam cyle horyka na hornie lince a szczanu runu smuhu dele hacz na szpundowanie bydlenskestwy, wodsadzu pisak. Potom ja zaso započínam horyka na hujbi, szczanu smuszku do sredža a zaso naprawo dele. Jeszcze raz. Runu smuszku dele,
Ja na kilu smużku do sredza, a na kilenu smużku naprawo. To je nasze wulke čišćane k. Małke čišćane k, zo toho runja tak pisa, jenož zo je małke k, tež kusk mniejsze. Ladaj. Sam znikaš pola wulkeho pismika, ja započinam horika na hujbi, ščano runu smudele, štop w odsadžu, a te małke k bydli nitko we bydlinskistwie. Nic jacy na hujbi, ale jenož w bydlinskistwie. Ja na kilu smużku, a na kilu smużku naprawo. Jeszcze raz. Tele, a jenož w małkiej bydlinskistwie. So. Takle pisamy čišćane k. Nitko smyczy to doma też w psyczkowym zeszyku junu wuspytać. Wiele wiesela. Chodź do Boże, ja so weselu na was. Budźcie pilni, a wiele wuspycha przy wuknieniu doma. Boże me!